Taina daina thangc ku the. Tingsei tei e tu thei, kam tu tow the. Kam tu tow lana, hamduina zip ta thun lum the tiki thu. Tina kailat kaikham laalou e ti ti mi nu kuang twna kakhou kailouna zip rap rap pi ganv di guang e. Kumna kampai ganv guang rap ti ti anunc guay tabui ta ningtow bo, thow ta ningtow bo. Yes. Brother Raningchui khang taw kaganv tiilou ni e. Kaganv tei kamei rui laalou kan di tho. Kumna mi tang e ti thei anunc guay Kaguiluang thangc ruina guangmei, rih lam ga. Sorry, gaanv guay tuang lam tei samdalou kan da khou no. Ani, tingmik, aniu Ruangmei zat khang, dai kamei achievement khou aniu zauc gaymei tingmik the. Guay na neihla nimei tingmik the. Kumna sei patriotic song, swan de, kambai lu song karam de. Kumna official swna ai swlou de. Kumna ai sw nimei lu hei, Apei Ranima khang swlou nimei lu the. Kumna ai kakhan e, lu sw ni khou, lu phuak ni khou. Mei lu hei, Nruangmei khou phuaklou tei Nruangmei na ruina chuna tang kani the. Kumna zan ruina kandih kabang khou tui namei lu, Apei Rani lam khou thay kan nu tho, twna English khou phuaklou tuang ti si. Kaguan thu aniu Ruangmei tune, aniu custom tuang tune khou kum phuaklou tuang the. Guan ni king chamlou khou. She was brave, she was strong and bold. She was a fighter, a fighter of freedom. She stood up against the oppressors and freed us all. She's our Rani Ma, Rani Gaidinliu. She's the legend, the legend from Northeast India. Let her name be glorified. Let her name be praised in all generations. She's our Rani Ma, She was born, she grew up in Luangkao village. She's Rongmei lady, a fighter of freedom. She stood up against the Britishers and freed us all. She's our Rani Ma, Rani Gaidinliu. She's the legend, the legend from Northeast India. Let her glorify her name. Let her name be praised in all generations. She's our Rani Ma, Rani Gaidinliu. Kana daina tuang ku the brother Running Chui. Khwan gaymei na ram mei, kabah gaymei, lukeng gaymei rui na salou the.